Cholinai, cholinai. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Mo Sodor North ni bising klaijak Lephunga block ni under o Rajghat kamini simi chini oro je main route je tongmani chwng himbotok himlainai Lephunga block jora. Tini belai kheno bwkhao dukhu nango je chini laibuma, Tipra hani chini laibuma aswk bisi kolokma, o bisi kolokmani laibumano sokomolwi Kobi Rabindranath Thakurni bumungwi Umakanto o statue mangthong borok berai rikha. Tabuk oro kok swngthai klaio. Jokhon Umakanto Academy School khulokjago, aphuru Rabindranath Thakur Tripura o phaiyako. Je borok phaiyako, bini bumung kha aro statue wngkha. Je swnam kwlangnai chini Bichandra je Manikya Bahadur, bini bumung kha, bini khai kwrwi. Chwng teibo chwng sai mankhamung, chwng protest khaiya tong mankhamung, thik ase, Umakanto hwnwi to borok khoroksa bumung, rajani senapoti ba montri phano bo. Kintu bini phano jodi rijak wngkha khe chwng abono protibad khaigwlak khamung. Kintu oro tamo nukjakha Kobi Rabindranath Thakurni bumung. Bini o khochai kolokni to Tripura rajyo o emon anache kanache parani bumung, golini bumung, nini tamni bono, kwbangma bini Rabindra Bhavan theke suru khe Rabindra Kanon theke mane paisukha. Tamoni aswk khe bo bumung wngkha ba chini Tripura hani bagwi? Bo kunu raja da wngkha, chini hani kunu bubagra da sakha ba? Chwng bono hingsa khaimani ya. Hingsa khaimani kok ya. Tini bar bar bo tini tom nukjakha. Rabindra Kanon ni gana o chini Raj Bhavan kwcham porjonto se a jaga puino bini bumung rwna naimani. Protibad jori khe chwng jori khorang tisaya kai. Tini tamo khai khe chini airport koto bwswk laisima chini Ditiyo Biswajuddo chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur swnamani abono porjonto borok sojjo wngya. Ses porjonto o khochai kolokni bumungno borok rwna bagwi Bidhan Sabha borok pal pal khe chirikhokya kwchak kuphur jotto aphuru ses porjonto birodhi hwnwi khoroksa tongnai chini BK Rangkhol aphuru chirikhokma bagwi bondo wngna thangkha. Thik omo hai kheno chwng nukha. Chini jedi oro tam nukjakha Tripura University ni, emon jaga tini hoito abo tini aswk khai choba khailaimani bagwi se JD Mondol ni je swijak 550 bosor, 500 bosor swkang Tripura rajyo wanjwi se oroni raja hwnwi nai. Obo borok thang soikena, obono protibad khaikha, misil khaikha, Raj Bhavan o thanglaikha, oboni bagwi tini bo abo bondo wngthaka. Kintu tini ani orono swngthai. Chwng simi ya, sudu Tipra Motha, chini bubagrani bodol ya, Bijoy Rangkholni bodol ya, tei onyono bodol ya. Kintu jara power o tongnai, power in power o tongnai rok, tini borok tangwi chup. Tangwi borok bongni bukhugo selutrup rijak hai wngthang. Tei o beparo bo tak poino kebo kunu kok saya kho. Chwng muchungo. Chini dophani tabuk montri wngwi tongnai rok, MLA wngwi tongnai rok, chini dophani jara tabuk khomota tongnai rok, tamo BJP, tamo IPFT, borok bo khorang tisa tong. Je tini Rabindranath Thakurni bumungni bini gana o chwng saka to rosaliya. Nor daswk nangjak khai chini bubagrani ma rwnai, je Umakanto swnam kwlangnai bini bo ma rwnai. Kintu tini chup, kunu reaction kwrwi kho. Chwng omono twiwi chini choba teibo kwrak wngnai, chwng thayung khanaka, governor naro thanai, aboni pore bo jodi wngliya hwnkhe, omo chwng nang nungya khe chwng yakarya, onek nang nungya khe yakarwi borok par wngwi thangkha, tai Tripura ha-o chini laibumano huna naimani no chwng aswk dakti dakti bongno par khai rohorglak. Naharmung tamung. Ni borok khai oro o je Bengali rok je Bangali rok je oro sason khai tongmani, obono biswo borokno, hayungni borokno borok proman khainai, proof khainai. Chwng oro je o je tak je swi tongmani, JD Mondolno siri tongmani, tam khe siri ba borok. Omo hai khe bar bar khai tongkha ble. Bongni naharmung jotto jagano bongni bumungno chwngno rinani. Mane bongni borokno riwi chwngno komo rinani. Hingke alada borok phunugwi mankha, bui phaibo nukha. Tau Raj Bhavan wngkha agini chini Bidhan Sabha Bhavan ganao aro Surjya Sen bai Khudiramno nukphaikha. Borokno aro agini chini Children Park tongma jaga Swami Vivekanandano aro bachajak nukha. O, oro ba asol borok rok ba borok si ble. Bongni borok se, borok sason khai ble o jaga thanani bagwino borok ekta birat ekta porikolpona. Oro bureaucrat theke suru khlai joto politics, bongni kungthai kolok rokni politics borok jotono ek o jaga o, oro borok thansa. Abono chwng bongni ingit chwng nugwi tongta. Hai te abono chwng yakarya. Haste haphango tongnai chini bororok obo. Haste haphango jara tongnairok, bishes khai tabuk chini revenue minister bo to khub kwcham borok. Bo onek somoi sukya. Borok hai bororok tabuk ontoto omono twi haste haphangni borokno chini kungthai barano ontoto Tiprasarokno press media ni twi sana dorkar, thik ase? Mo borok rimani wngkha bangkhana, kwcham satrarok se rio, chwng government riya. Chwng tabuk chwngbo chini bubagrani no chwng risinai. Ba chwng chaitogwi tongo. Ba hoito chwng sorkarno sanai je oboni loge loge tai kainwi mukti wngna wngthung. Chwng naio Umakantoni bo, sabo Umakanto chwng siniyako. Onek borok siniyako. Umakanto ebong chini je raja o school no swnamkha bini mangthong aro kaina wngthung hwnwi haste haphangni tabukni je bishes khe minister rok sana wngthung, obo khai chini koimung.